with us here this evening. Busotata bethu apha ebusuku, our mothers, the youth, and the children. Omama bethu ne-youth nabantwana. We greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. Sinibulisa nonke ngegama lenkosi uYesu. We thank God that we are here again tonight. Siyayibulela inkosi ukuba silapha kwakhona namhlanje. It's also good to see we were talking with my wife earlier that we saw so many elderly people who are jealous. Sinobola ke nonkosikazi sathi ke sibona abantu abadala abakonzayo. When you have a case like that, xa unebandla elinjalo, you must know the youth is safe. Kumele uyazi ukuba iyouth yakhona isafe. There are churches where the elderly leave the youth to themselves. Kukho amabandla apho abadala bayekela youth ngokunokwayo, and the only time they show up is when there is a case. Ixesha abavela ngalo kuba kukho ingxaki. But we are afraid ukuza lo mbuzo. Sinasoyika to ask this question. If it happens, where were you? But ke sibuza nje enhlizweni umfundisi wami asibuzi kubazali. We just ask in our hearts, not to the parents. Yeah, we thank God that we are here tonight. Siyayibulela inkosi basilapha namhlanje. I want us to try and talk a little bit tonight Ndifuna ke namhlanje ke sithethe about this man Ezra, ngale ndoda uEzra who had to preside over this revival that came from Babylon. lo kwakumele amele lemvuselelo esuke eBabylon. Now let's read together from the book of Ezra chapter 7. Asifunde sonke incwadi kaEzra chapter 7. Maybe in the interest of time, let's just read verse 1 up to verse 8. Ngenxa ixesha masifunde verse 1 up to 8. Or up to 7. Let's say Up only to up to 7. 7, yeah. Emveni kwezo zinto ebukumkanini buka Atashasta ukumkani wasePersi wathi uEzra unyana kaSeraya unyana kaAzariya unyana kaHilekiya unyana kaShalum unyana kaTsadoki unyana kaAbitubi unyana kaAmariya unyana kaAzariya unyana kaMerayoti unyana kaZeraya unyana kaUzi unyana kaBuki unyana kaAbishua unyana kaPinehasi unyana kaElezare unyana kaAaron umbingeleli oyinhloko. uEzra lowo wenyuka ephuma eBhabheli waya engumbhali oyinqukunqele emyalelweni kaMoses awawuwisayo uYehova uThixo kaIsrayeli. Ukumkani wamnika konke awakucelayo ngokwesandla sikaYehova uThixo wakhe esiphezu kwakhe. Verse 7. Kwenyuka naye inxenye yonyana bakaIsrayeli neyababingeleli nabaLevi nemvumi namasango nabakhonzi betempile besiya eYerusalem ngomnyaka wasixhenxe ka-Atashasta ukumkani. Father God, we pray for the help of the Holy Spirit tonight. We rely completely on your wisdom, because without you we can do nothing. Bless you, Lord, this evening, in Jesus' name. Amen. Now, this man, Ezra, Le ndoda uEzra, yesterday we said that his name actually means the Lord has helped. igama lakhe sithe izolo lithi uThixo uncedile. Now, Ezra was a well-learned man.
uEzra yayindoda eyayifunde kakhulu. He had learned and read and studied and understood and taught the books of Moses. Wafunda, waqonda, wafundisa incwadi zikaMoses. Now, Ezra, it is believed or it is said that he was also born in Babylon. Kuyakholwa kwakhona kutshiwo ukuba uEzra wazalelwa eBabylon. Now, by the time Ezra comes onto the stage, Ngexesha uEzra evela khona, Israel had been in exile for about 80 years. uSirayeli ebesezweni lokuthunjwa for iminyaka eyi-80. Now, you can see that Ezra was also a product of captivity. Uyabona ukuba uEzra naye wayeproduct yeli lizwe lalithunjiwe. Now, it means that Ezra did not see the building and the destruction of the first temple. Loo nto isho ukuthi uIsrael kangayibone itempile yokuqala nokutshatyaliswa kwayo. And now, when Nebuchadnezzar destroyed Jerusalem, Ezra had not yet been born. Xa uNebuchadnezzar destroy echabalelisa iJerusalem, uEzra ebengekazalwa. But Ezra may not have been born physically at that time. Kodwa uEzra ungenza noba ebengazalwanga ngokwenyama ngela xesha. But he was in the loins of the fathers who saw the house destroyed. Kodwa wayesisinqeni sikayise owabona landlu ngoyayitshatyalaliswa. Now, the DNA that was in Ezra iDNA eyayikuEzra ke had also been transferred to the generation that was born after him when he was in exile in Persia. yaye yatransferwa kwigeneration eyayikhona eyabona ukutshatyalaliswa kweJerusalem. Now, Persia at that time had conquered Babylon. iPersia ngelo xesha yaye yabhukuqa iBabylon. But they were actually in the same area. Kodwa bebesendaweni enye. Now, when Ezra and Nehemiah at that time had been raised by God, Xa uEzra noNehemiah ngelo xesha bevuswa nguThixo, God raises them for the purpose of giving guidance to the younger generation that also had been born in exile. uThixo ubavusa ngenjongo yokuba banike umkhombandlela kwigeneration eyayizalelwe phaya ePersia. This whole generation had not been there 80 years earlier. Eso sizukulwane besingekho pha emveni kwe-80 years. But their fathers had been there. Kodwa otata babo bebephaya. And their fathers, Otata babo when they were in Babylon, xa babeseBhabhiloni, the Bible says they sat ithi iBhayibhile bahlala. by the rivers of Babylon. Bahlala ngakwimifula yaseBhabhiloni. And they wept Belila when they remembered Zion. xa bekhumbula iZiyoni. When they remembered what the Lord had done for them. Xa bekhumbula into inkosi eyabenzelayo. But all the parents knew by then Izinto ezaziwa ngabazali ngelo xesha is they had been told how he delivered them from the land of slavery in Egypt. baxelelwa indlela uThixo awabakhupha ngalo kwizwe lebukhoboka iYiputa. The parents were told how God delivered them from Egypt. Abazali baxelelwa indlela uThixo awabakhulula ngalo eYiputa. And they did not know Bengazi. that with time they would leave the land of promise. Bengazi uba ngexesha bazoyishiya indawo yesithembiso. Now, when Jeremiah prophesied that they would go into exile, Xa uYeremiya eprofetha uba bazawuya ezweni lobukhoboka, they did not believe it. khange bakholwe.
bangakholwa. Because every time God raises prophets, Ngoba uThixo amaxesha onke uveza abaprofeti. the comfortable people tend to offend and to reject what the prophets say. Abantu abonwabileyo bavamile ukuba bakhuphela ngaphandle bangayifuni into ethethwa ngabaprofeti. But even if people tend to reject what the prophets say, Noba abantu bangayifuni into ethethwa ngabaprofeti, God will never forever abandon his people. uThixo ngeke nanini ashiye abantu bakhe. So when Nebuchadnezzar took them into exile, Xa uNebukadneza ebasa apha ezweni lokuthunjwa, and they sat there with discouragement, bahlala apho ngonxunguphalo. and they thought this was the end of their lives. Bacinga uba oku kukuphela kobomi babo. And God is the God of generation after generation. Kanti uThixo unguThixo wezizukulwana. The church will never die Ibandla ngeke life because the church belongs to Christ. ngoba ibandla lixhomekeke kuKristu. All that will happen from generation to generation Zonke izinto eziyokwenzeka kwisizukulwana ngesizukulwana is what our father said in the 80s. yiloo nto ubawo wethu awayitsho nge-80s. When his energy was now beginning to fail him, Xa amandla akhe eqala ephela, but his spirit was sharp. kodwa umoya wakhe wawusharp. And he said, from time to time, Wathi amaxesha ngamaxesha God will raise people. uThixo uyavusa abantu. God will always raise people. uThixo ngamaxesha onke uyavusa abantu. So at this time, Ngeli xesha the fathers, most of them who had been born in Jerusalem or in Israel, obawo abo bazalelwe eJerusalem okanye kwaIsrael, many of them had gone to sleep. abanye babo bebesele belele. And as they were going to sleep, Xa besele belele, those who were alive at that time, abo bebephila ngelo xesha they thought babecinga it would be gone, the promise would be gone because the fathers are gone. isithembiso siyophela ngoba obawo bepheli bengasekho. Kanti obawo, they did not give us into yabo. And yet the fathers never gave us what was of them. Obaba, they were part of the relay. Abanye bebeyiphathi yalo But gqatso. lento isahamba namanje. But this still continues. Isahamba It ngamandla. still continues. And so 80 years later, 80 years later, God raises Ezra. uThixo wavusa uEzra. Ezra, Ezra as he grows up, xa ekhula, the fathers who were there, obawo ababekhona they breathed upon his spirit. baye baphefumla kumoya wakhe. There is no other God Akekho omnye uThixo except the God of Israel. ngaphandle kwaThixo kaIsrayeli. Hear, O Israel, Yifa Israyeli, the Lord your God is one God. uThixo wakho unguThixo omnye. Babodla in the land of slavery. They gave out in the land of slavery. Now, as they are saying these things, Xa bethethe ezi zinto, the younger generation igeneration encane absorbs these things. yathatha ezi zinto. Even though they are born in exile, Noba bazelwe ezweni but the lekhunjwa, DNA is transferred from kodwa this one to i-DNA this one. itransfere kuyangena kulona. Now, what is important with this Into ebaluleke ngale nto, is that the younger generation isizukulwane esincane must be willing kumele sifune ukubhodlelwa they receive by the older generation. ngegeneration endala. You cannot raise a rebellious generation, Ngeke siphakamise igeneration edlongodlongo. because if you raise a rebellious generation, Xa uvusa igeneration edlongodlongo, rebellion breeds rebellion. irebellion ikhafula irebellion. So this thing, for it to move from one generation to another, Ukuze iye kwigeneration enye iye kwenye, the one generation must submit to the other. enye igeneration mayithobele enye.
When God raised Joshua, xa uthixo evusa uyoshua Moses uMoses was still alive. wayesaphila But God did not allow Joshua to take over. khangamvumela ukuba uJoshua athathe ulawulo And God did not even allow Joshua to rebel against Moses. khangamvumela ukuba alwe noMoses Because if Joshua rebelled against Moses, ukuba uYoshua walwa noMoses the spirit of rebellion would come into umoya the camp. wokulwa wawuzongena kuye. And so what happens Into enzeka nansi is that God raises men like Ezra, uThixo waveza indoda wafaka indoda enjengoEzra Nabo Nehemiah, and many others. noNehemiah nabanye Abo Zerubbabel. Zerubbabel They are rising as a team. baye bavuswa njengeteam They are sharing the same spirit banomoya omnye of their fathers. wobawo bawo. These young men, Aba bafana they abancane share the spirit of their fathers. basherisha umoya wobawo babo, The spirit of holiness. umoya wabungcwele. Ukuthi you don't stand on the podium ungalalanga ekhaya. Awulali epodium ungalelanga ekhaya. Awumi. Babhodlela ngobaba. It's the fathers who gave them the spirit. Ukuthi if you are a young man, Ukuba ungumntu omtsha, ube insizwa nzi. be a pure man. Before you minister, Phamba ushumayele. you conquer yourself. Uqala uzinqobe. Once you conquer yourself, Xa uzinqobile, you can join us ungeza to kuthi conquer the world. ukuba sinqobiswe. And so he raises these young men. So uvusha abafana abancane. When you read somewhere, I think it is in verse 9, Xa ufunda verse 9, the Bible says, iBhayibhile ithi God's almighty and gracious hand protected Ezra through trials. Verse 10 says, Ezra had prepared his heart to search out the law of God and to do it and to teach its statutes and judgments in Israel. In other words, ngamanye amazwi for Ezra to be able to preside over an army that is longing for revival, ukuze uEzra khokhele umkhosi olungele imvuselelo, he himself must prepare his heart. yena ngokwakhe makalungisele inhliziyo yakhe. He must be able to rise to a higher spiritual office. Kumele anyukele kwinqanaba eliphezulu kwioffice. You see, there are offices in the church. Khona ioffice senkonzweni. There are spiritual offices Khona also spiritual office kwakhona. that those with the spirit of Ezra must ascend to. Abo banomoya kaEzra mele baqabele bangene kuwo. Because you cannot be on the same level with people who are searching. Ke kube kwinqanaba elinye nabantu abasakhangelayo. Because what is going to happen kuzoba ne competition. Into ezakwenzeka kuyabakho i-competition. And in the house of God we complement one another. Endlini kaThixo siyakomplementana. Ezra uEzra prepared his heart waye wayilungisa inhliziyo to yakhe search for the Lord. uba akhangele inkosi. Now I want you to see this. Ndifuna ubone lento. Oh Ezra, Ezras they got it from the generation that went into exile. baye bathatha kwi-generation eye ekuthunjweni. Now, oh Ezra, Ezras they are now expected to preside over a generation that is born in exile. kulindeleke ukuba bakhokhele i-generation ezalelwele phaya ezweni lokuthunjwa. This generation which is born in Egypt, actually in exile, Lesi sizulwana sizalelwe apha in Persia and Babylon, ePersia naseBabylon. they are mandated to rebuild the house of God. Kuthiwe mabawokhe indlu kaThixo. But they cannot rebuild it. Ngeke bayokhe. They don't know the plan. Abayazi plani. They were not there. Bebengekho phaya. Somebody must show them. Omnye umuntu makababonise. Ukuthi kuhanjwa kanjani. How do you walk?
banamandla, they have power, but they don't have experience. kodwa bane-experience. The experience yabo Their experience is for Ezra. is for Ezra's. Oh, Ezra, The Ezra's they must prepare their hearts kumele balungise inhliziyo zabo, not to fight against revival bangalwi nemvuselelo because bangayiboni. because they don't see it. Oh, Ezra, The Ezra's they must study the younger generation. umele bafunde igeneration esakhulayo. But behind all this, Bathi kuko konke oku there is a gift. kukhona isipho It lacks experience, esidinge experience, but the gift is there. kodwa isipho sikhona. So, oh, Ezra, The Ezra's they take, like Paul says, bathi njengopawulos esithi, I have received from the Lord ndakufumana enkosini that which I pass on to you. oko ndinikeza kona. This generation Le generation wants only what is from the Lord. ifuna into engesuka enkosini. And Paul says Uthi upawulos to Timothy, uthi kuTimothy, the things that you have learned from me izinto ozifunde kum in the presence of many, ebantwini phambi kwabantu abaninzi, you must be able to transfer them kumele ukwazi ukuzigqithisa to the younger generation. kwisizukulwana esilandelayo. He refers to them as faithful men Uthi ngabo bathembekileyo who will be able also abazokwazi to nabo transfer the same nabo bagqithise oko to the other generation. kwezinye izizukulwana. And so Ezra, uEzra ngoku God raises him. uThixo uyamvusa. Ezra was not there Wayengekho uEzra when the first temple was built, xa itempile yokuqala yayisokhiwe, but the fathers kodwa obawo told him bamxelela what happened. into eyenzekayo. And as Abu Ezra, they were sitting listening. uEzra xa bemamele In the house of God, if you don't have a teachable spirit, endlini kaThixo xa ungenayo umoya ofundisekayo, utyisa iteam. you make the team to be conquered. Abu Ezra, The Ezras they listened to the prophets, bamamela kubaprofeti, and the prophets gave them the books. abaprofeti babanika incwadi, And they said, this is what the Lord God of Israel said. bathi oku yinto uThixo kaIsrael ayitshiloyo. So now Ezra, Ngoku uEzra because they had a teachable spirit, ngoba babenomoya ofundisekayo, the fruit of their being teachable isiqhamo sokufundiseka kwabo qualifies them senza uba baqualifye to now oversee the younger generation. ukuba bakhokhele isizukulwane esitsha. Lesizukulwane This generation does not know about the first house, abayazi indlu yokuqala, but umele uma uEzra ayichaza, but when Ezra speaks about it, he must explain it in a way that will take their spirits to where that house is. kumele uEzra ayichaze njengendlela umoya wabo uye uyochaza laa ndlu bayayinjani. So the younger generation is now beginning to drink the same spirit, or Ezra, they drank from their fathers. igeneration entsha iqala idla lo moya okanye priestly spirit, this generation efumene koobawo bawo. And unfortunately for Abu Ezra, The Ezras, the challenge with them umcelimngeni ngabo is that this generation ukuba esizukulwane is not always
always willing to listen like they were willing to listen. Esulwane asihlalanga sisolo si willing ba masimamele njengabo. Because this generation grows up in the era of technology and social media. Ngoba esulwane sikhula kwixesha le social media ne technology. And sometimes technology makes them think they know better than Abu Ezra. I-technology benze ngongathi bazibhetele kuno Ezra. But Abu Ezra, they have personal experience. Kodwa o-Ezra bane-experience. They are mentors, Bona basi-mentors. spiritual mentors. Basi-spiritual mentors. Uma ibuda lentwana, When this young man makes a mistake, they can see behind ukuthi actually he wanted to put it this way, bayabona uba le ntwana ibifuna ukuthi. but because of lack of experience, Kodwa ngongabi ne-experience, iphume ngendlela erongo. it did it in a wrong way. So they don't kill the boy. Kodwa ababulali They pick him up. bayamthatha. But he's hamba nawe. We walk with you. Yes. Yes. Awuthathanga You never kakuhle. spoke well. Kodwa isipho sikhona. Kodwa asikushiyi. But mfana kithi noma ungathathanga kakuhle. If you never spoke well, my boy. But behind the words, Kodwa apha there was fasting and prayer. khona fasting and prayer. So Abu Ezra, The Ezras now they come from the spiritual office. basuka kwi-spiritual office. Behlele ezantsi. They come down. Babona abafana namantombazana. They see boys and girls Abavuthayo. who are so hyper, Kodwa abana experience. but they don't have But experience. you come here. They say, come here. Mfana wami, My boy. as the young man is busy, Xa umfana busy athetha, speaking, Abu Ezra, the Ezras, behind him, emveni kwakhe, not against him, hayi nqamnye nabo, behind him. phamva kwabo. But thus says the Lord. Bathi itsho inkosi, But thus says the Lord. itsho inkosi, Thus says the Lord. itsho inkosi. Because they want the gift Ngoba isipho siyafunwa to be sharpened. sibe sharpened. In the kingdom of God, Ebukumkanini there is bukaThixo room for everyone. asijonge yonke, sijonge In the kingdom of God, ebukumkanini. omdala nomncinci, The young and the old we need one another. siyadingana. I-energy ikhona ngapha. There is energy ikhona amandla apha. I-experience ikhona. There is experience here. I-road map ilapha. Kodwa roadmap ilapha. So Ezra, The Ezras they are given the responsibility. banikeza uxanduva. Yo. When you read in chapter 3, Xa ufunda chapter 3, the Bible says, iBhayibhile ithi Abu Ezra, the Ezras they were aware beqonda kakuhle ukuthi when they left xa Persia. bebeshiya basuke Persia, from Persia going to rebuild the house of God, beyokwakha indlu kaThixo, there were other people bekhona abanye abantu, who were already part of the priesthood. abanye bebekhona apha kwisibingi bengababingeleli. But those, Kodwa abo when they checked their spiritual DNA, xa kujongwa ispiritual DNA they sabo could not trace it. asifumaneki. Because when the church begins to decline spiritually, Ngoba ibandla xa lisehla, anytime Dick and Harry can be a spiritual leader. omnye uDom Dikenera ngaba spiritual. And so the role yabo Ezra Now uxanduva lo Ezra is to test. ukuba bahlole, They must have the guts. kumele babe ne guts. But mfana siyakubona. They say, boy, we can see you. But we still need to pray. Kodwa sidinga uthandaza. We still need to pray. Sidinga uthandaza. See if uba le nto le, And here this thing is it from the Lord? ingabe isuka enkosini. Because abanye they come in Abanye bayangena, for selfish reasons. ngena nje ngendlela zabo selfish. Abanye they come in Abanye bayangena because they want positions. ngoba bafuna positions. But ke,
Kodwa those who have the spirit of the upper office, abanomoya wegumbi eliphezulu, they are supposed to bambize. they must call him. But mfana, They say, boy, intshisakalo siyayibona. we can see the zeal. Hamba uyoshumayela. Go and preach. Ungangxameli ukwenza i-application. Don't rush for application. Because what the fathers are doing, Into obawa bayenza, they are trying to protect the quality bazama ukuprotecta equality of what is being shared. kwinto esherishwayo. In some instances, the fathers will say, Ngamanye amaxesha obawa bathi, ikhona, there is, kodwa ayikavuthwa kakuhle. but it's not yet right. Linda nathi mfana kithi. Wait for us, my boy. Khawusondele sikufake embizeni. Come that we put you in a pot Sifake ispice. and put the spices. Ukwazi utyeka mfana wami. So that, my boy, Khawusondele apha. come here. Sikuthi We kancane. make you a little bit. Uma sesikuphekile. After we have made you, No demon in hell akoma demon asuke ezogweni elingamelana nawe. that can stand against But you. you can only be cooked Kodwa ungaphekwa through two things. ngezinto ezimbini. One, Eyokuqala, Ezra must be coming from the higher office. uEzra makasuke kwi-office ephezulu. Ezra is not supposed to be threatened by his own son nakashumayela. uEzra makangabi ngumntu othuswa ngunyana wakhe xa eshumayela. Xa eshumayela, you must be proud. Xa eshumayela unyana makavuye. But if your son becomes a threat, Kodwa ubunyana wakho uba yingozi kuba i-threat kuwe it so means we are in the same office. isho ukuthi nikwi-office enye. On the other hand, Kwelinye icala, lo mfana uzokhula kakuhle this boy will grow right. if he is willing Ukuba uyafuna to tap into the experiences of the fathers. angene kwi-experience zobawo. When Joshua was serving Moses, Xa uYoshua wayekhonza uMoses, kuthiwa whenever Moses went to the tent of meeting, kuthiwa xa uMoses eya ententeni yokuhlangana, uJoshua wayengasale ekhaya. Joshua was not left at home. He learns obedience. Wafunda ukuthobela. When they get to the tent of meeting, Xa bengena ententeni yokuhlangana, Moses goes in. uMoses uyaqhubeka. uJoshua uhlala la emnyango wetent. Joshua stay in the tent door. He doesn't ask Moses ukuthi when are you going to come out. Akabuza uba Moses uzophuma nini. Uhlala apha. He stays here. If Moses is going to be inside for 40 days and 40 nights, Uba uMoses uzoba ngaphakathi for 40 days and 40 nights. uJoshua ungaphandle for 40 days and 40 nights. Joshua is outside 40 days and 40 nights. What happens to Moses spiritually? Into enzeka kuMoses spiritually. God sees Joshua spiritually. uThixo ubona uYoshua spiritually. So gifts are not necessarily into yokuthi ngakubeka izandla always. Isipho ayonto nje ukuba mawubeka izandla zonke amaxesha. If you hang around me, Uba ungawula uhamba nami. uyakwazi ukugeza izandla zakho. If you can wash my hands, Uma ndithatha ndikhuphuka, when I go up, izakwehlela phezu kwakho. I'll come over you. When Moses was old Xa uMoses emdala, and he was about to go, xa ezohamba, Moses says, uMoses uthi, Thixo wami, my God, uthi ndizophelela lapha entabeni. will I end here on this mountain? What is going to happen to your people? Kuzokwenzekani ebantwini bakho? Moses did not see leadership in Joshua uMoses zange abone leadership kuJoshua because Joshua never gave him a reason to suspect ukuthi he wants to overthrow him. ngoba uMoses kangamnike isizathu soba amsuspect uba ufuna umsusa. Joshua was just happy uJoshua wayonwabile nje ukuthi amphathele impahla yakhe. that he hold his clothes. If Moses yangena, If Moses come, ndizawulala lapha emnyango. I will sleep here. Kanti lo Thixo wehle ebusuku, And this God who come at night ubhizi uyabhala encwadi is busy writing. ukuthi the right person Umuntu orayi who shares the same spirit osinomoya omnye is this one. kulo. Because if they are properly mentored, Ukuba bamentoriswe kakuhle, they will not
not bring a spirit of division, ngeke bazise umoya wentlukwano, but they will brighten what already exists. kodwa bayokwenza lento ebekudala iphila, Because in their generation, ngoba kwisizukulwane they sabo have access to numbers. baye bane-access kwinamanani amakhulu. And then Moses says, Uthi uMoses, what's going to happen to your people? kuza kwenzeka ntoni Because ebantwini bakho? sometimes, yeah, uma ndihleli pha, When I'm sitting there and I believe ukuthi I am the only one of all generations. ndikholwa uba ndinguye yedwa zesizukulwane zonke, And God always prepares the next one whilst I'm still alive. uThixo ulungisa abanye ngondisaphilayo. And God says to him, uThixo uthi kuye, take Joshua, thatha uYoshua place him. umbeke. Let's say Joshua is seated. Yeah, awuhlala apha. Let's say Joshua is seated here. Masithi uJoshua uhleli apha, Moses is here. uMoses upha. Everybody knows Moses. Wonke umuntu uyamazi uMoses. Even when we arrive, Naxa sifika, Apostle Moses, Apostle Moses, Bishop Moses, Bishop Moses, no one mentions Joshua. akekho biza uYoshua. The only time Joshua is mentioned uYoshua ubizwa is when Moses wants to send somebody. xa uMoses efuna uthuma umuntu. But Joshua does not want to share the limelight with Moses. Kodwa uYoshua akafuna ukusherisha ukwaziwa noMoses. The more Joshua hides from the limelight, Xa uMoses uJoshua ezifihle kwaziwe ekuveleni, the more God pulls the curtain. kulapho uThixo eveza i-curtain. Akwazi ukuvela. Now God says, Uthi uThixo, when Moses thought isayiphelile lento, when go athi lento iphelile, kanti lento isahamba njalo. and this thing it goes God forth. says to him, Okokuqala God says to him, uthi uThixo kuye, go hamba and fetch Joshua. uyothatha uYoshua, Bring him umzise, and place him. umbeke, Don't kill him. sumbulala. Akavuthwanga kodwa, He's not okay, kodwa ungambulala. but don't kill him. Amsondeze. Bring him closer. He says, place him Mbeke in front of the whole nation. phambi kwesizwe sonke. The more umkhuluma kahle, The more you speak about him good, the more you get credit for his success. kungona uthola i-credit nge-success yakhe. Uma ephumelela, When he prospers, kuzothi intwana kaKhoza they will lena. say he's the man of Khoza, young man of Khoza. And he places him in front of the nation. Wambeka phambi kwesizwe. The Bible says, iBhayibhile ithi, then God said, wathi uThixo, then put your hands beka isandla on him. phezu kwakhe. In other words, when someone put their hands on you, Ngamanye amazwi umuntu xa ebeka isandla sakhe phezu kwakho, they are commissioning you. aba bantu bayakhomishina. You are now going to start function by being legalized by my level of my spiritual office. Uzawuqala usebenze ngokwendlela se-spiritual office sakhe. And so he lays his hands on him. Wabeka isandla phezu kwakhe. And the Bible says, iBhayibhile ithi, the whole nation isizwe sonke began to respect Joshua. saqala samhlonipha uYoshua. And then God comes out of nowhere. uThixo wavela kwindawo engaziwayo. He says, Joshua, Wathi Joshua, my servant Moses, unyana isitha sam uMoses akasekho. is no more. Arise. Vuka. He's commissioned by Moses. Yena wakhomishwa He's nguMoses, anointed by God. wathanjiswa nguThixo.
uphethe ndawo i-double portion. nansi double portion. He is commissioned by Moses. Ukomishinwa nguMoses, He's anointed by God. wathenjiswa And nguThixo. God says to him, Uthi uThixo kuye, yes, I was with Moses. ngendlela ngathi noMoses, Izinga ngeke liyehla. I cannot go down. The level will not go down. Ilevel ngeke yehle. Because as I was with Moses, Ngendlela ngathi noMoses ngayo, ngizawuba nawe. be with you. And so the young man Lo mfana unamandla is powerful wokuhamba ngoku to go, with the experience to walk with yasePersia. with the experience of Persia, Kodwa uhamba ngogcobo but he walks by anointing oluvela phezulu, that comes from above. with a commission Ekomishonwe of the Father. ngoba Uyahamba lo mfana. this young man goes. When they go back Xa ebuyele emva, to go and rebuild ahambe ayokwakha the house of God, indlu kaThixo. experience ye social media. But they have experienced the social media. They have seen fake miracles. Babone imiracles ezingezizo. They have seen crowds being pulled kanti kuyaxokwa. Babone i-crowds ziziswa ngobuxoki. But because he has served well Ngoba ukhonze kakuhle, and he's commissioned wabuya wakomishinwa, and anointed, wathanjiswa. uma kazoakha le temple, When he's going to build the temple, he knows ukuthi the roadmap uyayazi kakuhle i-roadmap. is not fame, Ayayo fame, it's not English, ayo it English. is the way. Lilizwi. Mabafika laphayana, When they went there, they can see the work, bayawubona umsebenzi. but what they are doing, Kodwa into abayenzayo, otata bakha indlu apha, their fathers are building the house. there must be a foundation, Kumele kubekho i-foundation. and that foundation is Christ. Le foundation nguKristu. Bayakubona konke lokho, They can see all this. but the foundation is The Christ. foundation nguKristu. Basusa udoti. They move out the rubbish. As they remove it, As they move the rubbish, they see the foundation. bayibona i-foundation. They were not here in 1945. Babengekho ngo-1945. Bebengekho eBhayi. They were not in Port Kodwa the Elizabeth. foundation is ekhona. But foundation is still available. Bebengekho eMonti. They were not in East London. Kodwa nansi foundation. But here is the foundation. They were not there at Kimberley. They were not there in Kimberley. Kodwa the spirit of the fathers Kodwa umoya wabawo transferred through generations. waye watransfera ngesizukulwane They are able ngesizukulwane. to capture it. Akwazi uyibamba. They look at the foundation. Bajonga i-foundation. They don't lay their own. Ababeki eyabo. Ngoba vele isisekelo sesikhona. Ngoba this the foundation is there. So they say, But oh, lento le elana, this thing that is here, so many cubits babona ukwakhiwa, and so many cubits. babona indlela kwakhiwe ngayo. Asizifundanga We never learned in exile. exile. Kanti lana zikhona. And here they are here. It means ukuthi Isho ukuthi we will have to start here. kumele siqale apha. As they start, Xa beqala, yena nabo Nehemiah, him and the Nehemiahs, kuthiwa the first gate that they raised, kuthiwa igate yokuqala abayivusa it was the sheep gate. yaba lisangu lezimvu. It means they came in Isho bangena because of the flock. ngenxa yomhlaba. Abazelanga imali, They never came for money. abazelanga fame. They never came for fame. They came for the flock. Bezele umhlaba. Bawuthathaphi lo moya? Where do they take that spirit? 80 years ago, From 80 years when their ago. fathers came into exile, Xa obawo bevela exile, bababhodlela. they begin to breathe upon them. Mntanam,
My child, you are gifted. gifted. You only short ngokuthi ubhodlela. The only thing you need to be breathed There are upon. spiritual forces out there Khona imimoya phangaphandle. that you will not be able to fight by your own faith. Ngeke uyilwe ngokholo lwakho. You're gonna need the supplement of my faith. Uzawudinga ukholo lwami. Because I have fought battles. Ngoba ndilwe imfaso. I have finished the race. Ndaye ndayugqiba, What is left for me is the crown. Into endilindileyo sisaba. But Timothy, Kodwa Timothy, you will be successful. uzawuphumelela. Because umangithandaza, When I pray, ngikhumbula inyembezi I zakho. remember your And tears. so I have transferred. Koko ndikhuphe. And what I have transferred to you Into endiyikhuphele kuwe. is strong enough to carry you. Ilungile uba mayikuhambe But nawe. ingapheleli kuwe. It's not add in you. Transfer it to the next generation. Kwesinye isizukulwane. Siyabadinga bo-Ezra We need the Ezras. of our time Bexesha lethu. abazothi Who will say, isipho ngiyasibona. I can see the gift. Shem ndiyambona akavuthwanga yena. I can see he's not well cooked. And ungaqhubeki nakuthiwa awuvuthwanga. And you must not be discouraged when they say you are not well cooked. Sometimes people need to tell you the truth. Amanye amaxesha abantu badinga uba baxele inyaniso. If you can take the truth, Uba ungayithathi it inyaniso. means you have a teachable spirit. Ithi unomoya ofundisekayo. iBhayibheli lithi, The Bible say, these young men bathi lo mfana omncane, bebanamandla, they had power. but they needed someone Kodwa bebedinga umuntu ophila ngezwi who lives by the word. to say the house of God Bathi endlini kaThixo iyakhiwa ngezwi. we live by the word. Mfana wami, My boy, uma ume pulpit when you stand in the pulpit ushumayela, preaching, don't turn to the left, ungaye left, ungaye right, don't go to the right. ungaye right. Don't use the pulpit Susebenza ipulpit. to settle personal scores. Uba usetlisa personal scores. The pulpit is for ministry. Ipulpit ye ministry. If you are not okay spiritually, uba awukho right kumoya, ungavumi ukuma phambili. don't allow to stand in front. Because those who stand in front, Ngoba abo bama ngaphambili they will be judged. bayokugwetywa. Mfana wami, My son, ungavumi don't allow ukuthi uhlale nentombazane erumini that you will be with the girl in your room. izocela umthandazo. It will ask for prayer. AbaSamson baphelela And the lapho. Samson ended there. And you are building a man of resistance. So sakha indoda. Yes, Uma sithi kuwe mntanami, when we say my child, ungabavumela abafana don't allow the boys ukuthi ngabo 12 o'clock ebusuku that 12 o'clock at night, bakuthumela imessage. they send you messages. I love you with the love of the Lord. Ndikuthanda ngothando lwenkosi. Why uzongithanda ngo-12 ebusuku? Why you love me ngo-12 ebusuku? If I can take this same WhatsApp le ungifakele yona ngiyithumele kuma-elder, Uba will you be ngathatha able to ngise account for kuma-elder, it? ngabe uzoba right? This generation Esi sizukulwane does not need people asidingi bantu abazodlala naso. who will play with The them. war out there Imfazwe is ngaphandle so strong. is strong. Kumele sibaxelele, We must tell them, mfana wami, my boy, don't play around other people's wives. sudlala edlalele bafazini babanye abantu. Keep away from other people's wives. Suke bafazini babanye abantu. No matter how gifted you are. Nokuba unesipho esingakanani. Hey, Hey, kunamadoda esiwaziyo there are men that we know aphelela lapho. that ended there. Mfana wami, My boy, if you want to preach the gospel, awufuna ushumayela ivangeli. keep your zipper up. Gcina izipho yakho phezulu. Kubuhlungu ukutsho leyo nto. If he says that, Kodwa uma ngishumayela esizweni, when I preach to the nation, ngizawukhumbula amazwi I'll remember the words athethwa umfundisi umungwe spoken by Pastor Mungwe. isaseyintwana. When I was a young boy, Aza ndigcina I will keep on me that platform. kwezinye platform. Because otata bam, They're my fathers.
They built me. bayondokha. Siyathandaza Nkosi. We are praying, Lord, Sinike Ezra give me the of Ezra. our times. Bexesha lethu. Abomama bane-spirit The sika Ezra. father with the spirit of Ezra. Abomama abanomoya ka-Ezra. The mothers with the spirit of Ukuthi Ezra. mntanami, Say, my I child, want you to come. funa uze. Undivakashele. Come to me. I want to spend 1 hour. Funa hour nawe. Sithandaza I nawe. will pray with you. Uma sigqiba ukuthandaza, When we hear prayer, we don't talk about other people. awuthethi nabanye abantu. Because I'm building a woman of tomorrow. Ngoba ndokha intombazane yangomso. God bless you. I love you. Linamandla iswi lakhe liphunzisa liphunzisisiba linamandla linamandla iswi lakho liphunzisa Ake sinikeze ithuba noba bathathu ke basibongele. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh yes, Lord. Oh my God. Thank you, Jesus. Lord, shake it, Pasa. Thank you, Jesus.
you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sibongile mzali wethu. Sibongile Thixo wethu. Akakho uThixo ongafaniswa nawe. Akakho uThixo ongafaniswa nawe afane. Akakho uThixo ongalinganiswa nawe alingane nawe. Bawo sikulentaba Thixo wethu othandekayo. Nkulunkulu wethu namandla onke sithi ukwehla kwethu apha Nkosi. Impilo yethu ngeke yabuye yafana nakuqala. Siyabulela kakhulu Thixo wethu ngezwi lakho. Sibonge kakhulu somandla nakulenhlwa. Baba wethu ingcwele awusihlanganiselanga ize. Thixo wethu namandla ipackage efanele lowa umnikile. Jehova nalowa umnikile. Kulo nalo Nkosi uphuma Thixo wethu namandla. Ipackage efanelene naye eyifumene. Siyabulela kakhulu udwala lensindiso yethu. Siyabulela kakhulu umpheme wokuphephela. Siyabulela Nkosi, siyabulela ngezwi lakho. Wena ungumlomo ongaqambi manga. Baba wethu namandla biyelifa lakho Nkosi. Nasekuhlweni noba Thixo wethu ingcwele sesiphuma siyathandaza ukuba lemfundiso iphilileyo mayihlale ngokobutyebi ezinhlizweni zethu. Siyabonga somandla ngesicaka sakho thethe ngaso emalanga. Phinda Nkosi ukumnqasha umkhozi wakho Thixo wethu namandla ukuze Nkosi
sibuye siqukele kule ntaba, ngoba entabeni kaSomandla kuyabonelelwa. Siyabonga ke Thixo wethu, siyabonga ke Jehova ophilileyo. Sithi kubo bonke Thixo akakho njengawe, kubo bonke Thixo akakho nofanekiswa nawe. Siyabonga ke sifungile, in Jesus mighty name we prayed. Cela sime ngenyawo zethu. Ukuba ukhona umuntu apha othi mina nje ndicela inkosi le uYesu ingene nakweyami inhliziyo, uYesu zange ndamamkela ukuba abe inkosi, abe ngumsindisi wobomi bami, ngicela uphakamise nje isandla sakho kakhulu, usiphakamise lenkosini sibe sesiyathandaza nawe. Kuba nothi inkosi Yesu ngena enhlizweni yami, nam undixolele zami izono, undenze isidalwa esitsha. Ukuba ukhona apha zange umamkela uYesu, ungaphumi ungasenzanga isigqibo sokuba uYesu umvuma ngene enhlizweni yakho, sesiyathandaza. Bawethu ingcwele kubo bonke Thixo akakho njengawe, nalo usapho lwakho, nalilifa lakho, naba bakho bathengileyo ngegazi elixabisekileyo kwesi spiritual development. Thixo wethu namandla, we are experiencing to be developed by the heavens. Father, we give you glory. Lord, we give you honor. Siphahle sibiyele, sinqabise sifihle egazini lika Yesu. Thixo wethu namandla onke. Hallelujah. Ngegama lika Yesu, ngegama lika Yesu, ngegama lika Yesu waseNazaretha. Sithi Thixo wethu namandla, hamba nathi Nkosi, usifihle njalo imihla yonke. Sibongile mzali wethu, siyakuthanda, sinikela ngoqobo lwethu kuwe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya Oyingcwele mabuhlale phumule phezu kwethu ngokade abuye uKristu Yesu ezolanda ibandla lakhe. Amen.